Nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg, ntawm nuav kuv yog Nkauj Moob Yaaj nam tsev Moob Lis. Hmo nuav kuv kuj lug muab ib zaaj neej neeg los yog ib zaaj dlaab neeg uas tus nam laug Nkauj Suab tau xaa kom kuv paab nwg has seb tug neeg uas nwg hlub, tug neeg uas nwg ncu puas rov qaab lug nov nwg zaaj neej neeg ntawm nuav. Kuv vaam hab ca sab has tas mej ib tsoom phooj ywg mej yuav soj qaab taug lw nrug kuv noog Nkauj Suab hab Koob Meej ob tug txuj kev sib hlub tu sab. Koob Meej hab Nkauj Suab ob tug kuj nyob tsis dleb tsis ze. Nkauj Suab yeej paub Koob Meej zoo zoo kawg tab sis Koob Meej yeej tsis tau paub Nkauj Suab le. Koob Meej kuj tau tuaj moog kawm ntawv nyob rua huv Nkauj Suab puab lub zog. Koob Meej tuaj nyob ntawm ib lub tsev uas tsis dleb tsis ze ntawm Nkauj Suab puab hab xwb. Muaj ib nub Koob Meej kuj tau nqaa ib lub thoob tuaj moog cug dlej tom Nkauj Suab puab tsev. Koob Meej tau pum Nkauj Suab, Nkauj Suab los yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj, luj lug sab sab, ho has lug zoo zoo kawg le hab. Koob Meej kuj tau noog Nkauj Suab has tas, Leej muam, koj lub npe hu ua le caag os? Nkauj Suab kuj tseem tau has rua Koob Meej has tas, Es koj tsis tau paub kuv los? Koob Meej kuj tau has tas, Kuv tsis tau paub koj vim kuv tuaj nyob ntawm mej lub zog no tsis tau muaj pes tsawg nub no es kuv twb tsis tau paub leej twg le os. Thaum Koob Meej has le ntawd tag, Nkauj Suab kuj tau teb has tas, Kuv lub npe hu ua Nkauj Suab no. Thaum Nkauj Suab tau has le ntawd tag, Nkauj Suab kuj tseem has ntxiv has tas, Koob Meej, koj nam mej ua dab tsi lawm xwb os? Ntev ntev no kawg lawm es kuv nam peb tsis tau tuaj saib koj nam mej le, mej ua dab tsi lawm? Koob Meej kuj tau teb Nkauj Suab has tas, Es koj paub kuv nam peb hab los? Nkauj Suab kuj tau rov qab teb has tas, Koj nam hab kuv nam ob tug twb yog viv ncaus xwb ne, hab peb los peb kuj tau tuaj tuaj peg mej lub zog lawm, tab sis ntshe koj tsis tau paub kuv xwb os. Ho ntawm kuv mas kuv paub koj zoo heev le. Thaum ntawd Koob Meej kuj tau zoo sab heev, Koob Meej kuj luag luag, Koob Meej kuj tau lug moog tsev lawm. Nyob tsis tau pes tsawg nub, Nkauj Suab hab Koob Meej ob tug kuj tau sib swm moog lawm zuj zug. Ob tug tuaj kawm ntawv los ob tug kuj tuaj sib tham, ho ob tug moog tom tsev lawm los ob tug kuj hu xov tooj sib tham hab. Nkauj Suab hab Koob Meej ob tug sib swm tau sai tshaj plawg le, sib tham tsis muaj tsawg nub xwb, ob tug kuj tau lug sib swm, tau lug muaj txuj kev sib hlub uas zoo zoo kawg le, vim has tas Nkauj Suab hab Tub Meej ob tug txuj kev sib swm sib hlub, ob tug has lug tau sib nkaag sab tau zoo zoo kawg. Nyob nyob muaj ib nub puab tau moog ua si, Nkauj Suab tau has rua Tub Meej has tas, Koob Meej, wb lug sib yuav. Koob Meej kuj tau has rua Nkauj Suab has tas, Tau kom kuv kawm ntawv tag es kuv moog kawm toj lug wb mam sib yuav mas. Nkauj Suab kuj tau xav xav, Nkauj Suab kuj tau xav has tas, es wb sib yuav dua es koj mam li moog kawm ntawv os. Koob Meej kuj tsis tau kam yuav Nkauj Suab hab. Txawm Nkauj Suab yuav has li caag has npaum twg los Koob Meej kuj tsis tau kam yuav Nkauj Suab li. Vim Koob Meej xaav has tas tej zag hauv Nkauj Suab lub sab, Nkauj Suab lub neej tsuas yog muaj Tub Meej ib leeg xwb, Koob Meej haj li tsis tau kam yuav Nkauj Suab. Tab sis Tub Meej twb tsis paub Nkauj Suab twb yuav moog pib Nkauj Suab lub neej. Txawm has tas Nkauj Suab yuav taij npaum li caag los Tub Meej twb tsis kam yuav. Nyob nyob muaj ib nub, lub caij ntawd yog lub caij 12 hlis, yog lub caij noj peb caug, ces Nkauj Suab puab tug dlaab laug tseem coj tau Nkauj Suab tug dlaab laug puab ib tug tub lug saib Nkauj Suab. Nkauj Suab los yog ib tug neeg uas zoo zoo nkauj, luj luj sab sab, has lug zoo zoo hab. Nwg haj le tau lug puv Nkauj Suab, nwg tau nyam Nkauj Suab kawg le. Nwg haj le tau thov Nkauj Suab nam hab Nkauj Suab txiv puab, nwg haj le tau lug yuav Nkauj Suab. Thaum ntawd Tub Meej tau hnov has tas Nkauj Suab puab tug dlaab laug lug has Nkauj Suab rua puab tug dlaab laug tug tub lawm, ua rua Koob Meej noj los noj tsis qaab, tsis paub yuav ua zaaj twg. Koob Meej haj le tau moog tham Nkauj Suab, tab sis Nkauj Suab nam hab Nkauj Suab txiv puab tau has rua Koob Meej has tas kom Koob Meej tsis txhob tuaj tuaj le ntawd, ib tsaam muaj plaub ces Nkauj Suab nam hab Nkauj Suab txiv puab muab Tub Meej nteg kaw. Koob Meej los kuj ntshai ntshai hab, Koob Meej haj le xaav has tas yuav tsis yuav los twb yuav lawm ces kav lam. Koob Meej haj le tau ua los ib sab, haj le moog kawm ntawv toj lawm. Txij nub ntawd lug Nkauj Suab kuj txawm tsis hnov Tub Meej moo has tas Tub Meej moog kawm qhov twg hab moog nyob le caag lawm. Tsis ntev tom qaab ntawd xwb, Nkauj Suab kuj tau moog nyob lub teb chaws vam meej. Tab sis Nkauj Suab txawm yuav moog nyob teb chaws vam meej npaum le caag los Nkauj Suab yeej tseem ncu ncu Koob Meej kawg le. Nkauj Suab tsis paub has tas Koob Meej puas tseem ncu Nkauj Suab, puas muaj ib lub sij hawm twg uas xav Nkauj Suab lawm. Tab sis has txug ntawm Nkauj Suab, Nkauj Suab txawm yuav moog muaj miv tub miv nyuas rua Nkauj Suab tug quas yawg lawm los Nkauj Suab kuj tseem ncu ncu Tub Meej hab ncu ncu Nkauj Suab nam puab kawg le. Nkauj Suab tau has tas Nkauj Suab muab zaaj, Nkauj Suab muab Tub Meej hab Nkauj Suab tug zaaj dlaab neeg los yog naj neej neeg no lug has tawm los, yog has tas muaj ib nub uas Koob Meej tau lug hnov txug, thov kom Koob Meej txhob xaav le caag rua Nkauj Suab, vim Nkauj Suab, huv Nkauj Suab lub neej zaaj neej neeg nuav tsuas yog zaaj neej neeg ua rua Nkauj Suab ncu hab Nkauj Suab hlub tshaj plawg. Txawm has tas twb mus muaj cuab mus muaj yig taag lawm los Nkauj Suab tseem ncu ncu. Yog Koob Meej tau lug hnov zaaj neej neeg ntawm nuav, thov kom nwg txhob xaav le caag rua Nkauj Suab hab. Nkauj Suab hab Koob Meej ob tug zaaj neej neeg los yog zaaj dlaab neeg, kuv tsuas lug muab xaus le nuav xwb. Kuv vaam hab ca sab has tas Koob Meej koj lug hnov zaaj neej neeg nuav koj yuav tsis xaav le caag rua tug has hab rua Nkauj Suab. Kuv vaam hab ca sab has tas ib tsoom phooj ywg suav dlawg mej yuav soj qaab taug lw nrug kuv noog txuas ntxiv rua zaaj tshab. Ua tsaug.